300 years, then evil returns. So shall we. Ja oleme ka hea meel presiidiumi esimehena jälle välja kuulutada need aasta auhinnad. Sel aastal siis oli päris selline huvitav nimekiri ansamblitest, me käisime nad kollektiivselt läbi ja leidsime siis vastavalt oma arusaamadele need kandidaadid, kes võiksid need auhinnad saada. See on puhtalt subjektiivne, aga kui meie neid anname, siis me ei jääki küsima ka kellegi teise käest. Kõigepealt aasta üllataja, meil on selline auhind, oli oma ajal debüüt. See on siis nüüd selline kollektiiv, kes tõepoolest kaua tehtud kaunikene eelmisel aastal albumi ka maa sai. Nad tegid seda veel nõndamoodi, et nad jagasid seda kõigile oma kuulajatele tasuta. Ehk siis täis digitaalne värk oli ja nad tegid selle plaani eesti keeles, mille eest oli mul suur hea meel. Ehk siis Raadio Maania poolt aasta 2010 üllataja Zorg! Mis siis ikka, et kuskil nurgas nokitseda ja ennast ise nautida on ka juba hea. Kui keegi teine tunnistab seda, et ongi nagu hea. Ja mis sa hind veel siis tahad? Ja see auhind on meile selles mõttes ajalooliselt eriti oluline. Et see on meie esimene auhind üldse, mis me saame. Ja me täname kõiki teid ja tegelikult me täname kõiki oma lähikondasi, kes seda jama on pidanud kannatama, mis nüüd sai väärimiselt premeeritud. Tähks teile! Ei kahusta väliin, ei tahkista klaa, kui kohtina saada üks tunnelik maa.